Por si non... Por si non... Xa, xa, non presumas de que casi te cortan el dedo, va. Tes, facemos os nosos carameliños, vale? Sí, mira, casi me cortan el dedo. Así. Vale. Ay, me pica la pierna ahora. Aos chicos, non? Sí, a lo que sí. Ah, queda un pouco de coquiño isto. A ver cuántas... Xa non fai falta que te. Veñe para aquí. Eduardo. Sí. Ahora por mí, si queres. Oh, bueno, ahora soía documental, non? Dale, Adrián. Cantos va? Ahora, aí está. Parece pardo, eh. A ver. Arre, home, home. Aí. Joder. Moi ben. Es el pequeño Orti. Tranquilo, pequeño. Veña, siguiente.